Song Norok Chidesi Chini Sar Animesh Debbarma ni Chasma Dam Bwswk Norok bini Chasma Dam Saiman Khan ke Norok ni reaction mohai nai भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता Ketal YouTuber ebake ketal blogger ni kaisa meni kota kok na khan ke Norok bo bohog ro muni ma muni nai asake no meni kota kok अच्छा Norok Lila ni joto ni sai mui thokjako mani bumung tamo sidesi tei Lila no Tripura ni acting khani ni bisingo joto ni sai bayo gonang kok tangi hinjak abo hai ko rono sinamo chuke nai tongni video no paithak jora Jeng joto jagao nang chini sar Animesh no chasma kosom thujake to nogo phiaba bini chasma kosom ni dam bwswk bihini kan ke 3500 अरे बाप रे Norok bisas khayang ke bini khukti be kisa khnawi nai di কেবতা চন্দ্র ডেপুটি সিএম এর টাকা 3,500 চশমা থুবো 1986 ni similar চশমা থুবার মকল পাওয়ার নিবাগে আবো কোনো ফুটানি লেগেন বাড়ি এ সব বুঝমেন বড় কবাংমা তংকুবলে হাইফ্রেম বুফাং থাকা কাইতে ললাই আর তো মোবাইল নাই যে ই অনিমেশ দিছে বক্তিদার খামা মুতো থুবছে আইতে Bayap song norok chidesi jara camera ni biskango kok sana ni loikri rok bomo haike kok sa नहीं tabo kabang kok borok ketal blogger ni bising tining sing mo haike kok samani khnao jara camera ni biskango kok sana ni nervous ungjaro ke mo haike kok sau hello guys ini sing bazaro thangi shopping khalainai norok ani video no paya sak jora nai tongdi tei bo mo haike video ko naithok nai ne enke ani channel no subscribe khairo di tei like bi khairo di mo haike nung jara camera nu biskango kok sana ni loikri rok eba ke ketal blogger ko mo haike nung kok sau नाय तुम दे थांता फुनुं नाय Angba ani channel lo face reveal khaibro ko mo haike de kok sana abule saimi ya haipano thati ke ka khangke face reveal khaine hini wan sokui tongo हग दिया angke norok tabok jara tei channel lo subscribe khai khotongke ohya ko norok tabok jara tei channel lo subscribe khai khotongke channel lo subscribe khairo di tei like bi khairo di tei Instagram bo follow khairo di link description no mannai tei kaisa last angka Lila ni joto ni sai mui thokjak mani mui bumung khangke mosodeng bai miawat ni putui ke mui borok sungjak ang muy thok make mo sing thok ko bi ang mai cha ang ka kontini mo sing chau मुझे सर पैसे या गया आपने करे मुई रोके mu de muy ka to wat mia butu Lila Tripura ni joto ni sai bayo gonang kok actor tangi hinjak ngke srapsa acting ni haparo phaimani bisingono bo thokjak mani mui mosodeng hnei bo jamung snam jakha boni mungui bo order Lila hnei jamung snam jakha amsik bayo gonang ohasa ka watai ti de tongsiba Bayap song tinini video no asakini palace nei chini Dalila ni favorite mui tei sar Animesh ni chasma ni damrok saiman laika muni kothok video ni bising tei khaklai video no naithok jakana hanai norok Sanai Kokborok channel no tabok joratei subscribe khai khotongka subscribe khai chini target 30k no complete khaiteni jeng bai baksa gedali tongi tei tewaisani video pro haini hai mal lepis nai bye bye